nostro tema del mese Notre thème de mois è il Dio dei prodigi. c'est Dieu des prodiges. E io ringrazio Dio per questo tema. Et moi, je remercie le Seigneur pour ce thème. Ringrazio Dio per la possibilità che mi ha dato quest'oggi di essere davanti a Je voi. remercie Dieu pour la possibilité qu'il m'a donnée d'être ici devant E vous. ringrazio anche tutti i responsabili che mi hanno dato il microfono. Et je remercie aussi les responsables qui m'ont E donné le micro. ringrazio anche voi che siete venuti nella presenza Et di je veux Dio remercier également vous qui êtes venus dans la e présence de Dieu che mi state ascoltando. et que vous êtes là pour m'écouter. Come abbiamo detto, il tema del mese è il Dio dei prodigi. Comme nous l'avons dit, le thème de moi, c'est Dieu des prodiges. E il versetto principale è Salmi 60, versetto 12 nella versione italiana. Le verset principal, c'est Psaume 72 dans la version Ma italienne. oggi vorrei darvi un sottotema. Aujourd'hui, je voudrais vous donner un sous-thème. La scorsa settimana era a causa dell'odore La semaine passée, c'était à cause de l'odeur. e oggi il sottotema è il bastone del prodigio. Et aujourd'hui, le sous-thème est le bâton des prodiges. Guarda il tuo vicino e digli il bastone del prodigio. Regarde ton voisin, dis-lui le bâton des prodiges. E piano piano ci avvicineremo alla spiegazione di questo sottotema. Et petit à petit, nous avancerons aux explications de ce sous-thème. Ma prima di tutto vorrei che prendessimo la Bibbia in Gioele 2, Mais avant tout, je voudrais que nous prenions nos Bibles dans Joël 2, dal versetto 28 al versetto 30. à partir du verset 28 au verset Se 30. possiamo alzarci in piedi per onorare la parola di Dio. Si nous pouvons nous lever pour honorer la parole de Dieu. Leggo nel nome di Gesù. Amen. Dopo questo avverrà che io spargerò il mio spirito su ogni persona. I vostri figli e le vostre figlie profetizzeranno. I vostri vecchi faranno dei sogni. I vostri giovani avranno delle visioni. Anche sui servi e sulle serve spargerò in quei giorni il mio spirito. Farò prodigi nei cieli e sulla terra, sangue, fuoco e colonne di fumo. Amen. Amen. Possiamo acclamare per la parola di Nous Dio. pouvons acclamer pour la parole de Dieu. Quest'oggi sono venuta a dire a qualcuno Aujourd'hui, je suis venu dire à quelqu'un, che Dio non ci ha solamente promesso il suo spirito, Dieu ne nous a pas seulement promis son esprit, Dio non ci ha solamente promesso sogni e visioni, il ne nous a pas seulement promis rêves et visions, ma il nostro Dio ci ha promesso anche dei prodigi. mais notre Dieu nous a aussi promis des prodiges. Tante volte quando leggiamo questo versetto Souvent, quand nous lisons ces versets, ci soffermiamo sul fatto che Dio metterà il suo spirito su di noi. nous nous arrêtons seulement sur le fait que Dieu mettra son esprit Certe en nous. volte ci fermiamo sul fatto che ci saranno dei sogni, delle visioni. Nous nous arrêtons seulement du fait que Dieu nous a promis seulement des songes et des visions. Ma quest'oggi vengo anche a dirti Mais aujourd'hui, je viens che encore te Dio dire, ci ha promesso dei prodigi. Dieu nous a aussi promis des prodiges. E la Bibbia ci dice che non ci promette solamente dei prodigi nei cieli, Et Dieu ne nous promet seulement des prodiges au ciel, ma la Bibbia ci dice che Dio farà dei prodigi anche sulla mais la terra. Bible dit Dieu fera aussi des exploits sur cette È terre. per questo che vengo a dire a qualcuno C'est pour cela que je viens dire à che è quelqu'un arrivato il momento per noi qu'il est arrivé le moment pour nous di vivere i prodigi di Dio sulla terra. de vivre les prodiges de Dieu Non sur la dobbiamo terre. più essere sull'astratto, Nous ne devons pas seulement être dans les nuages, ma dobbiamo concretizzare la parola di Dio. mais nous devons concrétiser la parole de Dieu. Dobbiamo iniziare a vivere i prodigi di Dio su questa terra. Nous devons commencer à vivre les exploits de Dobbiamo Dieu sur cette terre. iniziare a vivere delle grandi cose su questa Nous terra. devons commencer à vivre de grandes choses sur la terre. Pensavo che mi avresti dato un Je buon pensais que amen. tu allais dire Amen. Pensavo che avresti acclamato Je per il pensais nome que tu di allais Dio. acclamer pour le nom de Jésus. Dobbiamo vivere i prodigi. Nous devons vivre des exploits. Gesù non è morto alla croce affinché tu possa vivere nella discrezione. Jésus n'est pas mort à la croix pour que tu puisses vivre en discrétion. Dio non è morto sulla croce, Gesù non è morto sulla croce affinché tu possa vivere nella povertà. Jésus n'est pas mort sur la croix pour que tu puisses vivre en pauvreté. Gesù non è morto sulla croce affinché tu facessi delle piccole cose. Il n'est pas mort pour que tu puisses faire des petites choses. Ma se lui ha accettato la morte Mais s'il a accepté la è mort, per darti una vittoria. c'est pour te donner la Se victoire. Gesù ha accettato la morte Si Jésus a accepté la è mort, per darti una gloria. c'est pour te donner Se une Gesù gloire. ha accettato la morte S'il a accepté la è per mort, darti il prodigio. c'est pour te donner des exploits. E
E per questo oggi ti sto dicendo C'est pour ça aujourd'hui je suis en train de te che dire, è arrivato il momento per noi c'est le moment pour nous di vivere le grandi cose. de vivre des grandes choses. È arrivato il momento per C'est noi le moment pour nous di vivere i prodigi. de vivre des prodiges. Gesù stesso dice in Giovanni 14:12 Jésus dit dans Jean 14, 12, che chi crede in me, c'est lui qui croit en moi. egli farà le opere che farò io. C'est lui qui croit en moi fera ce que moi-même je suis en train de faire. Anzi, ne farà di maggiori. Mais non seulement il les fera, mais il les fera de plus. Ma se tutti noi siamo riuniti in questo luogo, Et nous, si nous nous sommes rassemblés en ces lieux, è perché crediamo in Gesù, c'est parce giusto? que nous croyons en Jésus, n'est-ce pas? E allora dove sono le opere che Gesù stesso ci ha promesso che noi avremmo fatto? Alors où sont les œuvres que Jésus nous avait promis? Gesù dice che coloro che crederanno in me Jésus dit que c'est lui qui croira en moi. faranno delle grandi cose. Ceux qui croiront en moi feront Colui des che grandes choses. crederà in me Celui qui croira en moi farà più di Gesù stesso. fera plus que moi. Dove sono queste opere? Alors où sont ces œuvres? Gesù è un bugiardo? Est-ce que Jésus est-il menteur? E dove sono questi prodigi? Alors où sont ces exploits? Io prego che questa mattina Moi je prie que ce tu matin, possa sbloccare il prodigio nella tua vita nel nome potente que di tu Gesù puisses Cristo. débloquer les exploits dans ta vie au Io nom de Jésus. prego che questa mattina Moi je prie que ce tu matin, possa sbloccare le grandi cose nella tua que vita. tu puisses débloquer des grandes Io choses dans ta prego vie. che questa Moi je mattina prie que ce tu matin, possa camminare di prodigio in que tu prodigio. puisses marcher des Io exploits en prego exploits. che questa mattina Moi je prie que ce tu matin, possa camminare di gloria in que tu gloria. puisses partir de gloire en gloire. Perché è ciò che Dio ci ha promesso. Parce que c'est ce que Dieu nous a promis. È arrivata l'ora di concretizzare le scritture. C'est le moment de palper les Écritures. È arrivata l'ora che dobbiamo vivere quello che leggiamo. C'est le moment de vivre ce que nous È lisons. arrivata l'ora che dobbiamo mettere in pratica la parola di C'est le Dio. moment de pratiquer vraiment la parole de È Dieu. arrivata l'ora di vivere i segni e i prodigi di Dio. C'est le moment de vivre des signes et des prodiges de Dieu. Oggi vorrei parlare a delle persone Aujourd'hui, je voudrais parler des che personnes. sono pronte ad abbracciare un'altra dimensione di fede. Je voudrais parler des personnes qui sont prêtes à accepter et à prendre l'autre dimension de Dieu. Oggi vorrei parlare a delle persone Aujourd'hui, je voudrais parler des personnes che sono pronte a fare delle grandi cose. qui sont prêtes à faire de grandes choses. Se tu vuoi rimanere nella tua piccolezza, Si toi, tu veux rester dans ta petitesse, questa predica non è per te. cette prédication n'est pas pour Ma toi. io quest'oggi vorrei che tu possa attivare la tua fede Moi, aujourd'hui, je voudrais que tu actives ta foi affinché tu possa iniziare a fare delle grandi cose con Dio. pour pouvoir commencer à faire de grandes choses avec Dieu. Solamente la tua fede ti porterà nel prodigio. Seulement ta foi te portera dans des È per exploits. questo che tante volte quando Gesù faceva dei miracoli diceva: C'est pour cela, souvent, quand Jésus opérait des miracles, il disait, la tua fede ti ha salvato. ta foi t'a sauvé. Ho visto la tua fede. J'ai vu ta E io foi. vorrei che Dio quando guarderà l'assemblea di Et quest'oggi moi, je voudrais que quand Dieu verra l'assemblée de ce matin, possa vedere la tua fede per iniziare ad agire nella tua vita. qu'il puisse voir ta foi pour agir dans ta vie. Io vorrei parlare a delle persone che vogliono uscire fuori Je dall'ordinario. voudrais parler des personnes qui veulent aller dans l'extraordinaire. Oggi voglio parlare a delle persone che vogliono stare fuori dagli schemi. Je voudrais parler des personnes qui doivent sortir dans l'ordinaire. de Perché l'ordinaire. il nostro Dio è un Dio di cose straordinarie. Parce que notre Dieu est un Dieu de choses Non extraordinaires. serviamo un Dio naturale, Nous ne servons pas un Dieu ma naturel, serviamo un Dio sovrannaturale. mais nous servons un Dieu Non surnaturel. serviamo un Dio Nous naturale, ne servons pas un Dieu ma naturel, serviamo un Dio che è al di sopra di ogni mais nous cosa. servons le Dieu qui est Non au-dessus de toutes serviamo un choses. Dio Nous ne naturale, servons pas un Dieu naturel, ma serviamo un Dio che fa le cose che nessuno può fare. nous servons un Dieu qui fait des choses que personne ne peut E faire. la Bibbia ci dice che con quel Dio noi faremo prodigi. Et la Bible nous dit, avec ces dieux, nous ferons des exploits. E vorrei che tu potessi ripetere insieme a me: Et je voudrais que tu répètes après moi. con Dio farò prodigi. Avec Dieu, je ferai des exploits. Io quest'oggi non voglio leggere questo versetto dicendo noi,
aujourd'hui, je ne voudrais pas lire ces versets en disant non, ma vorrei che tu possa prendere questo versetto sul personale. mais je voudrais que tu prennes ces versets personnellement pour toi. Io, Gypsy, farò prodigi. Moi, Désiré, je ferai des exploits. Amen. Amen. E questo è lo spirito. Ça, c'est l'esprit. Non è il tuo vicino. Ce n'est pas ton voisin. Non sto parlando del tuo Je ne vicino, parle pas de ton ma voisin. sto parlando di te e di Dio. Moi, je parle de toi et Dieu. Magari qualcuno si sta chiedendo: Parfois, quelqu'un peut se demander come farò io a fare prodigi? comment cela arrivera-t-il que moi, je fasse des exploits. Magari ci sono delle persone che si stanno dicendo: Peut-être il y a des personnes qui se disent io non so ancora cosa fare, come fare per arrivare al prodigio. moi, je ne sais pas encore quoi faire, comment faire pour arriver aux exploits. Ma io quest'oggi vorrei risvegliare lo spirito di qualcuno Moi, aujourd'hui, je voudrais réveiller l'esprit de quelqu'un dicendo che ciò che ti permette di fare prodigi en te disant que ce qui te permet de faire des è prodiges, ciò che Dio ha deposto in te. c'est ce que Dieu a mis en toi. Quello che ti permetterà di fare delle grandi Ce cose qui te permettra de faire de grandes choses, è ciò che Dio ha messo dentro di c'est te. ce que Dieu a mis à ton intérieur. Dio Dieu ha dato ad ognuno di noi a, delle don- capacità. a donné à chacun de nous des capacités. Dio ha dato ad ognuno di noi delle caratteristiche Dieu a donné à chacun de nous des caractéristiques. che produrranno il prodigio. Et ces caractéristiques produiront des Dio ha prodiges. depositato una forza in te Dieu a mis une force en toi che può produrre il prodigio. qui peut produire des prodiges. E io oggi vorrei parlare Et aujourd'hui, je voudrais a parler. quelle persone che vogliono capire come produrre il prodigio con quello che hanno. Et je voudrais parler de ces personnes qui peuvent produire des prodiges avec ce qu'ils ont en eux. Perché ci sono troppi figli di Dio Parce qu'il y a beaucoup de fils de che Dieu camminano a testa bassa. qui marchent la tête basse. Ci sono troppi figli di Dio Il y a beaucoup de fils de Dieu che portano una veste di vergogna invece di portare una veste di qui gloria. endossent un manteau de honte au lieu d'un manteau de gloire. E invece quest'oggi voglio parlare a delle persone, Et aujourd'hui, je voudrais parler à ces personnes. a delle persone che vogliono recuperare la loro identità. Je voudrais parler aux personnes qui veulent récupérer leur identité. Il vestito della vergogna non è la tua identità. La potenza è la mia identità. La puissance est mon identité. La gloria è la mia identità. La gloire est mon identité. La grazia è la mia La identità. grâce est mon Il identité. successo è la mia identità. Le succès est mon identité. La vittoria è la mia identità. La victoire est mon E la identité. riuscita è la mia identità. Et la réussite est mon identité. Quest'oggi vorrei parlare a tutte quelle persone Aujourd'hui, je voudrais che parler à hanno ces personnes. perso la loro identità, Je voudrais parler à ces personnes qui ont che perdu leur camminano a identité. testa bassa, Qui marchent avec la honte. che camminano preoccupandosi di quello che il vicino può pensare di loro. Ces personnes qui marchent en s'inquiétant de ce que le voisin La peut Bibbia penser à ci propos dice d'eux. che l'uomo è stato creato per dominare ma non per essere dominato. La Bible dit que l'homme a été créé pour dominer et non pour être dominé. E quest'oggi vorrei dirti Et aujourd'hui, je voudrais te che dire, vorrei che tu possa diventare je voudrais que quel tu deviennes cristiano che domina le ce situazioni genre de chrétien qui domine les e situations non si lascia dominare dalle situazioni che possono accadere nella sua vita. et non celui qui se laisse dominer par les situations qui peuvent survenir dans sa vie. Quest'oggi dobbiamo recuperare la nostra identità. Aujourd'hui, nous devons récupérer notre identité. Dobbiamo recuperare ciò che è nostro. Nous devons récupérer ce qui nous appartient. Quest'oggi vorrei delle persone che si dicano: Aujourd'hui, je voudrais des personnes qui se disent, il prodigio è la mia identità. les prodiges est mon identité. Il nostro padre è un padre di prodigio. Notre Père est un Père de prodiges. Nel sangue abbiamo un DNA che non ci permette di fallire. Dans le sang, nous avons l'ADN qui ne permet pas d'échouer. Nelle nostre vene scorre un sangue Dans nos veines, il circule un sang che non ci permette la sconfitta. qui ne permet pas d'être combattu et vaincu. In noi abbiamo la vittoria. Et nous avons la victoire. In noi abbiamo la riuscita. À nous, nous avons la In réussite. noi abbiamo la À gloria. nous, nous avons la E gloire. quest'oggi devi recuperare tutte queste Et cose. aujourd'hui, tu dois récupérer toutes ces choses. Alleluia. Amen. Il nostro Dio fa meraviglie. Notre Dieu fait des merveilles. E noi dobbiamo fare come il Padre.
Et nous devons faire comme notre C'è un detto del mondo che dice tale padre, tale figlio. Il y a un dicton qui dit tel père, tel fils. E noi dobbiamo essere uguali al nostro padre. Et nous devons être égaux à notre père. Non esiste che il nostro padre fa delle grandi cose Ça n'existe pas que notre père fait des grandes choses e noi ci accontentiamo delle briciole. et nous nous accontentons des petites choses. Non esiste che il nostro padre è grande Ça n'existe pas que notre père est grand e noi ci accontentiamo delle cose più brutte. et nous accontentons des choses moches. Dio ha messo qualcosa in te Dieu a mis quelque chose en toi che ti porterà al prodigio. qui va te porter aux exploits. La Bibbia ci dice: La Bible nous dit, ecco i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto in me. voici les signes qui accompagneront ceux qui auraient cru. Se tu credi in Gesù, Si tu crois en Dieu, vuol dire che il prodigio deve accompagnare la tua vita. cela veut dire que les prodiges Se doivent tu accompagner ta vie. credi in Gesù, Si tu crois en Jésus, vuol dire che il prodigio deve accompagnare la tua famiglia. cela signifie que des Se prodiges tu doivent accompagner ta credi famille. in Gesù, Si tu crois en il Jésus, prodigio deve accompagnare il tuo lavoro. les exploits doivent accompagner même ton travail. Se tu non vivi una vita di prodigio, Si tu ne vis pas une vie d'exploit, vuol dire che fai di Dio un bugiardo. ça veut dire que tu fais de Dieu un menteur. Quindi sei condannato a vivere nel prodigio. Donc tu es condamné à vivre des exploits. Sei condannato a vivere delle grandi Tu es cose. obligé de vivre des grandes choses. Perché è questa la nostra identità. Parce que c'est là notre identité. E spesso noi pensiamo Et souvent nous pensons che il prodigio è qualcosa di esterno a noi. que des prodiges sont des choses qui ne nous appartiennent pas. Ma quest'oggi vorrei dirti Mais aujourd'hui, je voudrais te dire che il prodigio è in te. que des prodiges sont en toi. Quest'oggi vorrei dirti Aujourd'hui, je voudrais te dire, che tante volte aspetti il miracolo di Dio. souvent tu entends les miracles de Dieu. Aspetti che Dio possa agire. Tu attends que Dieu agisse. Aspetti che qualcosa possa capitarti. Tu attends que quelque chose arrive. Ma oggi io vengo a dirti Mais aujourd'hui, je viens te dire che tu hai la capacità di provocare la tua guarigione. que toi, tu as la capacité de provoquer ta guérison. Quest'oggi vengo a dirti Aujourd'hui, je viens te che dire in te hai la capacità di provocare la tua ricchezza. qu'aujourd'hui, en toi, tu as la capacité de provoquer ta Quest'oggi richesse. vengo a dirti Aujourd'hui, je viens te dire che in te hai la capacità di provocare la tua qu'en liberazione. toi, tu as la capacité de provoquer ta délivrance. Quest'oggi vengo a dirti Aujourd'hui, je viens che te in te dire hai la capacità di provocare il tuo miracolo. qu'en toi, tu as la capacité de produire ton miracle. Ma tutto dipende da come ti prendi. Mais tout dépend de comment tu te prends. E se non sei consapevole di ciò che hai, Et si tu n'es pas conscient de ce que tu as, se non sei consapevole della tua identità, si tu n'es pas conscient de ton identité, diventa un problema. ça devient un problème. Non riuscirai ad avanzare. Tu ne réussiras pas à aller de l'avant. Passerai questo mese di agosto, Tu passeras ces mois d'août il Dio dei prodigi, et Dieu est des il prodiges, Dio dei Dieu prodigi, des exploits e niente cambia nella tua vita. et rien ne changera dans ta vie. Ma dobbiamo concretizzare queste Mais parole. nous devons concrétiser cette parole. Ma per concretizzare queste parole, Pour arriver à concrétiser cette parole, devi sapere ciò che Dio ha deposto in te. tu dois savoir ce que Dieu a mis en toi. Perché quando tu sai quello che Dio ha deposto in te, Parce que si tu sais ce que Dieu a mis à ton intérieur, è in quel momento che sbloccherai il prodigio e le grandi cose all'interno della tua vita. c'est en ce moment-là que tu débloques des grandes choses et des miracles dans ta vie. Vorrei farti un esempio. Je voudrais te faire un Se exemple. noi conosciamo Giuseppe, Si nous connaissons Joseph, è per i suoi sogni. c'est pour ses songes. Rêves. Giuseppe sapeva chi era. Joseph était conscient de ce qu'il était. Giuseppe sapeva cosa aveva. Joseph savait ce qu'il avait. È per questo che anche se i suoi fratelli hanno cercato di ucciderlo e di venderlo, Même si ses frères ont essayé de le tuer et de le vendre, lui non ha mai dubitato un giorno dei sogni che Dio gli aveva dato. lui, en aucune fois, il n'a jamais douté de ce que Dieu avait mis en lui. E quest'oggi vengo a dirti Et aujourd'hui, je viens te dire che Giuseppe que Joseph è riuscito a fare prodigi est arrivé à faire des exploits perché era consapevole di ciò che Dio aveva messo in lui. parce qu'il était conscient de ce que Dieu avait mis en lui. Quando tu sei consapevole di ciò che Dio ha messo in te, Quand tu es conscient de ce que Dieu a mis en toi, non importa il vento, même
s'il arrive des vents, non importa la tempesta, même des tempêtes, non importa il terremoto, même des tremblements de ma terre, tu farai grandi cose lo stesso e farai anche dei prodigi. mais tu feras quand même de grandes choses et des prodiges. Quando sei consapevole di ciò che Dio ha deposto in te, Quand tu es conscient de ce que Dieu a mis en toi, non importa quante persone cercheranno di peu legarti, importe combien de personnes vont essayer de nier ce que tu as, ma farai delle grandi mais tu cose. feras quand même de grandes choses. E faccio un altro esempio. Et je vous fais un autre exemple. Conosco un uomo nella Bibbia Je connais un homme dans la Bible che non era consapevole di ciò che aveva. qui lui aussi n'était pas conscient de ce qu'il avait. E sapete di chi sto Et parlando? vous savez de qui je suis en train de parler? Sto parlando di Mosè. Moi, je parle de Moïse. Dio gli aveva dato una missione. Dieu lui avait confié une mission. Dio gli aveva confidato una missione. Dieu lui avait donné une mission. Dio gli aveva dato un prodigio da compiere. Dieu lui avait donné un prodige, des exploits à accomplir. Ma guardate l'attitudine di Mosè. Mais regardez son attitude. Mosè inizia a dire: Et Moïse commence à dire, Dio, come posso io fare prodigi mais Dieu, comment est-ce que je peux faire des se prodiges? io balbetto? Si moi je bégaye, Dio, come posso io fare dei prodigi comment est-ce que je peux arriver à faire des exploits se io non mi esprimo bene? si je ne m'exprime pas bien? Dio gli dice Dieu lui dit che farà dei prodigi, qu'il fera des exploits, ma lui inizia a guardare i suoi propri mais difetti. lui il commence à regarder ses propres défauts. E cosa ci dice la parola di Dio in Esodo 4:2? Se possiamo Et prendere. qu'est-ce que la Bible nous dit dans Exode 4, 2? La Bibbia ci dice La Bible nous dit che Dio chiese a Mosè: que Dieu demanda à Moïse, che cos'è quello che hai in mano? qu'est-ce que toi tu as dans tes mains? Guarda il tuo vicino e digli: Et regarde ton voisin, dis-lui, che cos'è quello che hai in mano? qu'est-ce que tu as dans tes mains? E quest'oggi mi sono chiesta una domanda Et aujourd'hui, je me suis posé une question e mi sono detta: ma Dio che vede tutto, et je me suis dit, mais Dieu qui voit tout, Dio che ha il controllo di c'est tutto. lui qui est au contrôle de tout. La Bibbia mi dice che Dio ha la capacità di vedere la più piccola formica nel più buio dei bui. La Bible dit que Dieu a la capacité de voir une petite Ma fourmi, chiedi même a dans des Mosè, endroits obscurs. Mais il demande à Moïse, Che cosa hai in qu'est-ce mano? que tu as dans tes mains? Quest'oggi Dio ti sta Et chiedendo: aujourd'hui, Dieu est en train de te demander, sì, tu farai dei prodigi, si, bien sûr, tu feras des exploits, ma che cosa hai in mano? mais qu'est-ce que tu as dans tes mains? Ma Mosè, guardate la risposta di Mosè. Regardez même la réponse de Moïse. Mosè dice: Moïse dit, ho un bastone. j'ai un bâton. E la Bibbia mi dice Et la Bible dit, che Mosè Moïse era un pastore. était Quel un pasteur. bastone per lui era quasi insignificante. Et ce bâton pour lui était insignifiant. Era un bastone che utilizzava tutti i giorni per pascolare il gregge del suo suocero Ietro. Étant berger, c'était le bâton qu'il utilisait pour garder les brebis. Era un bastone che serviva per dare delle direzioni a delle pecore. C'était un bâton qui servait à donner des directives aux brebis. Ma per Dio non era un semplice Mais pour bastone. Dieu, ce n'était pas un simple bâton. Per Dio il Mais- bastone più lui sarebbe stato il prodigio. Pour Dieu, le bâton plus Moïse, c'est un Dio prodige. ti sta chiedendo che cosa hai in mano. Et Dieu est en train de te demander qu'est-ce que tu as en ta Quella possession. cosa che tu hai, Et ce que toi, tu as se maintenant, associ Dio, si tu ajoutes ti Dieu, porterà nel prodigio. et tu iras aux exploits. Mosè pensava solamente di avere un bastone semplice, Moïse pensait qu'il avait seulement un simple bâton, ma la cosa che non sapeva mais la chose qu'il che ignorait, quel bastone avrebbe diviso in due il Mar Rosso. que ce même bâton aurait divisé la mer Rouge. Quello che non sapeva C'est qu'il ignorait che quel bastone que ce même bâton avrebbe fatto sgorgare l'acqua in una roccia al monte Oreb. allait faire sortir des rochers dans le Quello mont che Horeb. Mosè non sapeva C'est que Moïse ne è savait che pas quel bastone che ce même bâton avrebbe trasformato l'acqua in vino in l'acqua in sangue in tutto Egitto. que ce même bâton allait transformer toute l'eau de l'Égypte en sang. Quello che Mosè non sapeva C'est que Moïse ne è savait che pas con quel bastone que c'est avec ce même bâton avrebbe riempito i fiumi e le case degli egiziani di rane e zanzare. qu'il allait remplir dans les maisons des Égyptiens des crapauds et des serpents. E tante volte ci soffermiamo solamente
sì, Mosè con il bastone aveva aperto le acque. Et souvent, nous nous arrêtons seulement du fait qu'avec le bateau, Moïse avait fendu la mer. Ma guardate quanti prodigi Mosè aveva fatto con il semplice bastone Mais che regardez combien des utilizzava exploits per Moïse a pascolare fait avec ces mêmes bâtons il gregge di suo suocero. qui lui servaient seulement à être berger. Quindi Et in realtà le pecore che aveva donc, en réalité, les brebis qu'il avait, non erano neanche sue, et il ne nous appartenait era même pas. del suo suocero. C'était pour son Ma beau-père. quel bastone che aveva Mais ce bâton qu'il avait, l'ha portato a fare delle grandi cose. il lui a amené à faire des Quel grandes choses. bastone che aveva Le bâton qu'il l'ha avait, portato nelle grandi cose. lui a apporté Quel de grandes choses. bastone che aveva Ce bâton qu'il l'ha avait portato nel prodigio. lui a amené au prodige. Quello che tu hai può portarti al prodigio. Ce que tu as peut t'amener des exploits. Quello che Dio depone in te ti porta al prodigio. Ce que Dieu dépose en toi t'amène des prodiges. Guarda il tuo vicino Regarde ton e voisin. digli ancora Et dis-lui encore, che cos'hai in mano. qu'est-ce que tu as dans tes mains? Dio quest'oggi ti vuole fare questa domanda Dieu, ce matin, veut te faire cette question perché vuole che tu possa iniziare a fare delle grandi cose. parce qu'il veut que tu commences à faire de grandes choses. Ma la prima cosa che tu devi fare Mais la première des choses que tu dois faire è renderti conto di ciò che hai. est être conscient de ce que tu possèdes. Esodo 4:17 ci dice, Exode 4, 17 nous se dit, qualcuno può aiutarmi nella lettura, Sì. Esodo 4:17. si quelqu'un peut m'aider avec la lecture, Exode 4, 17. Nel nome di Gesù. Amen. Ora prendi in mano questo bastone con il quale farai prodigi. Amen. Amen. Il bastone non ce l'aveva già in mano. Et le bateau, il ne l'avait pas déjà depuis le début. Il bastone era già in mano. Et le bâton, Ma il l'avait Dio déjà dans aveva la main. visto Mais Dieu avait vu che Mosè non stava dando la giusta importanza a quello che aveva in que mano. Moïse ignorait la vraie importance de ce qu'il È avait dans per ses mains. questo che gli sta ancora C'est dicendo, pour cela qu'il est encore en train de lui dire encore, prendi il bastone prends la e verge con questo bastone et avec cette farai verge, dei tu prodigi. feras des exploits. Quest'oggi Dio ti sta dicendo, Aujourd'hui, Dieu est en train de te dire, prendi la saggezza che hai, prends la sagesse que tu as, prendi il dono che hai, prends les dons que tu as, prendi le capacità che prends les hai, capacités et les prendi capacités le que tu as, caratteristiche che prends hai, tes caractéristiques perché hai dei prodigi da fare parce que quest'oggi. tu as des prodiges à faire aujourd'hui. Hai dei prodigi da compiere Tu as des quest'oggi. exploits à accomplir aujourd'hui. Mosè aveva un bastone, tu puoi avere qualsiasi altra cosa. Moïse avait un bâton, toi tu peux avoir n'importe quelle chose. Magari tu hai una saggezza che ti porterà nelle grandi cose. Peut-être toi tu as une sagesse qui te portera des grandes Magari choses. hai un'eloquenza che ti porterà nelle grandi cose. Peut-être tu as une éloquence qui peut t'amener à faire des grandes choses. Magari il tuo modo di cucinare, perché il bastone era il bastone di un pastore, quindi il suo mestiere era il bastone. Peut-être même ta façon de cuisiner parce que le bâton était seulement un bâton de berger. Una tua capacità può portarti nel prodigio. Une de tes capacités peut t'amener au prodige. Il tuo modo di parlare può portarti nel prodigio. Ta façon de parler peut t'amener au prodige. Qualsiasi cosa che Dio depone in te N'importe quelle chose que Dieu met en toi può portarti al prodigio. peut t'amener à faire des exploits. Leggendo questa storia, dopo un po' ho riso En lisant cette histoire après, je me suis mis à rire e mi sono immaginata et je me suis imaginé quanti problemi avrebbe avuto Mosè ai giorni di oggi. combien de problèmes aurait eu Moïse en ces temps. Immaginatevi un uomo entra in chiesa Imaginez-vous, une personne entre dans l'église con un bastone avec une verge e inizia a fare delle cose strane. et il commence à faire des choses étranges. Saremmo i primi a dire, uno stregone, Et nous serions les premiers à dire il est sorcier. un mago. Et c'était un magicien lui. Saremmo i primi. Nous serions les premiers. Immaginatevi un uomo che viene Et imaginez-vous une personne con un bastone, avec un bâton lo butta per terra et le jette par terre e questo bastone diventa un serpente. et ce bâton se transforme en serpent. Chi ancora rimarrà seduto qui tranquillo Qui come sera siamo encore adesso? là tranquille à regarder ce bâton en fer? Ma vorrei
dirti una cosa che forse può scioccarti. Je veux te dire quelque chose qui pourrait te choquer. Un pagano può compiere un prodigio. Un païen peut accomplir un exploit. Uno stregone può compiere il prodigio. Un sorcier peut aussi en faire autant. Perché quando si parla di prodigio, Parce que quand on parle d'exploit, si parla di un qualcosa di insolito. on parle de quelque chose qui n'arrive pas tous les jours. Si parla di un qualcosa di anormale. C'est quelque chose d'anormal. Si parla di un qualcosa che è al di fuori dell'ordinario. C'est quelque chose qui est au-delà de E l'ordinaire. anche la Bibbia ci dice Même la Bible nous dit che gli stregoni possono fare dei prodigi. que des sorciers peuvent aussi faire des exploits. Il diavolo può fare dei Que prodigi. le diable aussi peut faire E des questo exploits. possiamo leggerlo in 2 Tessalonicesi 2:9 Et aussi, ceci nous pouvons le lire dans 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 9. oppure in Matteo 24:24. Se qualcuno può leggermi 2 Tessalonicesi 2:9. Si quelqu'un peut me lire 2 Thessaloniciens 2, 9. Leggo nel nome di Gesù. Amen. La venuta di quell'empio avrà luogo per l'azione efficace di Satana, con ogni sorte di opere potenti, di segni di prodigi bugiardi. Il diavolo può fare dei prodigi. Le diable peut aussi faire des prodiges. Uno stregone può fare un prodigio. Un sorcier peut aussi faire des prodiges. Ma quello che vorrei dirti quest'oggi, Mais ce que je voudrais te dire aujourd'hui, il prodigio che compie un figlio di Dio que les exploits que fait un enfant de Dieu avrà una potenza maggiore auront une puissance del supérieure prodigio che uno stregone può fare. que celui qu'un sorcier peut accomplir. Possiamo leggere in Esodo 7, 10 a 11. Nous pouvons lire dans Exode 7, de 10 à 11. Nel nome di Gesù. Amen. Mosè e Aronne andarono dunque dal faraone e fecero come il Signore aveva ordinato. Aronne gettò il suo bastone davanti al faraone e davanti ai suoi servitori, Yes. e quello diventò un serpente. Il faraone a sua volta chiamò i sapienti e gli incantatori, e i maghi d'Egitto fecero anch'essi la stessa cosa con le loro arti occulte. Amen. Amen. Qua vediamo Ici, nous voyons Aaron e Mosè Aaron et Moïse che vanno dal faraone qui vont auprès de Pharaon e fanno il prodigio. et ils font un miracle. Aronne si avvicina, Et Aaron getta il s'approche, bastone, il jette le bâton, il bastone diventa le serpente bâton devient serpent. e il faraone inizia ad agitarsi. Et Pharaon commence à s'agiter. Quando un figlio di Dio inizia a fare prodigi, Quand un enfant de Dieu commence à faire des il exploits, campo del nemico entra nell'agitazione. le camp de l'ennemi commence à s'agiter. La Bibbia ci dice, La Bible nous dit, Aronne fa il prodigio, Aaron fait un miracle il faraone si agita et Pharaon s'agite. e inizia a chiamare i sapienti, Il commence à appeler les savants. inizia a chiamare gli Il incantatori, commence à appeler les enchanteurs. inizia a chiamare i maghi più potenti Et d'Egitto il appelle les magiciens les plus puissants per d'Égypte imitare quello che Aronne aveva fatto. pour faire de même qu'Aaron. E sapete cosa ci dice la Et Bibbia? vous savez ce que la Bible nous dit? La Bibbia ci dice che loro con le loro arti occulte ci riuscirono. Et eux, avec leur acte obscur, ils réussissent aussi Ma à la faire. cosa che mi stupisce Et la chose qui me... è nel versetto 12. Et le verset 12. La Bibbia ci dice, La Bible nous dit, il serpente di Aronne le serpent d'Aaron inghiottì tutti gli altri a serpenti. englouti tous les autres serpents. Questo è per dire, C'est ça pour dire, il stregone può fare un prodigio, les sorciers peuvent faire un exploit. un pagano può fare un prodigio, Un païen peut faire un ma il exploit. prodigio del figlio di Mais les Dio prodiges d'un enfant de Dieu ha un'efficacia a maggiore. une efficacité La majeure. Bibbia ci dice il serpente di Aronne La Bible nous dit le serpent d'Aaron aveva inghiottito tutti gli altri avait serpenti. avalé tous les autres serpents. Lasciami dirti quest'oggi Laisse-moi te dire aujourd'hui che il diavolo è un bugiardo. que Satan est un menteur. Hanno cercato di fare come, Ils ont cherché à faire comme, ma non sarà mai come. mais ça ne sera jamais la même Hanno chose. cercato di fare come Ils ont Aronne, essayé de reproduire comme Aaron. ma non sarà mai come Aronne. Ça ne sera jamais de la même façon. Il nemico cercherà di fare quello che tu vuoi fare, L'ennemi cherchera à faire ce que toi tu veux faire, ma non ci riuscirà. mais il ne réussira jamais. E sapete un'altra cosa? Et vous savez une autre chose? La Bibbia ci dice La Bible nous dit che Aaron e Mosè erano da soli. Aaron et Moïse étaient seuls.
Aronne e Mosè non avevano portato un esercito. Aaron et Moïse, ils n'avaient pas porté l'armée avec eux. C'erano solamente Aronne e Mosè Ils étaient seulement deux, Aaron et Moïse, e il bastone. et le bâton. Ma guardate come si agita il faraone. Mais regardez comment Pharaon s'agite. Chiama i maghi, Il appelle les magiciens, chiama gli il incantatori, appelle les enchanteurs, chiama i il sapienti. appelle les savants. Vorrei dirti Je quest'oggi voudrais te dire aujourd'hui che non importa il numero delle persone che si alzeranno contro il tuo prodigio, ça ne compte pas le nombre de personnes qui vont s'élever contre ton il miracle. tuo prodigio inghiotterà e annullerà quello che il diavolo ha previsto per te. Ton prodige va avaler ce que le diable a préparé pour toi. La Bibbia mi dice La Bible me dit, che io sono tranquillo moi je suis tranquille perché al mio fianco ne cadranno 1000 parce qu'à mon côté, ils tomberont 1000 e alla mia destra cadranno 10.000 et à ma droite, ils e tomberont io 10 000 non sarò colpito. et moi, je ne serai pas touché. Loro erano numerosi, Eux, ils étaient nombreux. erano fiduciosi perché erano in maggioranza. Ils étaient confiants parce qu'ils étaient beaucoup. Nonostante la maggioranza, Même s'ils sont beaucoup, 2 persone sono riuscite a schiacciare tutti gli altri. 2 personnes seulement ont réussi à vaincre tous les autres. E questo Et ceci, è solamente quando sei consapevole di quello che Dio ha messo nelle tue et mani. cela arrive seulement quand tu es conscient de ce que Dieu a mis en ta main. Che vengano 5, Qu'ils viennent 5, che vengano qu'ils 10, viennent 10, che vengano 10.000, qu'ils viennent 10 000, che vengano 1 milione, qu'ils viennent 1 million. io sono Moi, tranquilla je suis tranquille perché parce que io ho il Dio dei prodigi j'ai un Dieu des e i prodiges. loro piani Et leurs plans, sono nulli e senza ils sont effetto. nuls et sans effet. Non importa quanti ti circonderanno, Même s'ils vont nous entourer, non importa il numero, peu importe le nombre, ma importa la sostanza. mais importe la substance. Mosè e Aronne erano sicuri di quella persona che era vicino a lui. a Moïse loro. et Aaron étaient tellement sûrs de celui qui était avec eux. Quest'oggi ti Et dico, aujourd'hui, je te dis, non basarti su il tuo vicino, ne te base pas sur ton voisin, ma basati su Dio. mais regarde seulement Dieu. Guarda quello che Dio ha deposto in te Regarde ce que Dieu a déposé en toi e sblocca le grandi cose. et débloque des grandes choses. Non sono io che lo sbloccherò, Ce n'est pas moi qui va bloquer. non sono i tuoi figli che sbloccheranno, Ça ne sera pas tes fils et tes filles. ma è una questione di te e di Dio. Il est seulement question de toi et Dieu. Io con Dio farò prodigi. Moi et Dieu, nous ferons des exploits. In questo mese io dichiaro, Moi, dans ces mois, je déclare, in questo mese di agosto dichiaro, dans ces mois d'août, je déclare, nel nome onnipotente di Gesù dans Cristo, le nom puissant du Seigneur che i Jésus-Christ, prodigi che farai que des prodiges que tu feras, possano inghiottire tutti i piani del nemico che ha previsto nella tua vita. que tes prodiges puissent avaler tous les plans de l'ennemi dans ta vie. Cosa hai in mano? Qu'est-ce que tu as dans tes mains? Abramo aveva la fede Abraham avait la foi e questo l'ha portato a fare grandi cose. et cela lui a apporté à faire de grandes choses. Cosa hai in mano? Qu'est-ce que tu as dans tes mains? Giuseppe aveva i sogni Joseph avait ses songes e questo l'ha portato nel prodigio. et cela lui a amené à faire des prodiges. Cosa hai in mano? Qu'est-ce que tu as dans tes mains? Il prodigio viene da ciò che Dio ha messo in te. Les prodiges viennent de ce que Dieu a mis en toi. E Dio E Dio? ha messo in ognuno di noi qualcosa. Et Dieu a mis dans chacun de nous quelque chose. Possiamo vedere nella parabola dei talenti. Nous pouvons voir dans la parabole des talents, Anche se aveva dato uno, même s'il avait seulement donné un talent, uno era. c'était seulement un. E questo vuol dire Et cela veut dire che Dio Dieu dà a tutti. donne à tout le monde. Dipende da te, Ça dépend de toi. dipende da come tu utilizzerai la cosa che Dio ti darà. Cela dépendra de comment tu utiliseras ce que Dieu t'a donné. La Bibbia mi mostra anche La Bible me montre encore, che c'erano 2 il persone, y avait 2 personnes, Pietro e Andrea. Pierre et André. Matteo 4 dal versetto 18 al versetto 19, se possiamo leggerlo nel nome Matthieu onnipotente 4, di de Gesù. 18 à 19. Leggo nel nome di Gesù. Amen. Mentre camminava lungo il mare della Galilea, Gesù vide 2 fratelli, Simone, detto Pietro, e Andrea suo fratello, i quali gettavano la rete in mare perché erano pescatori. E disse loro: venite dietro di me,
venite dietro a me e vi farò pescatori di uomini. Amen. Vediamo qua due fratelli Nous voyons ici deux frères che avevano in mano delle reti. qui avaient des filets dans leurs mains. Ma Gesù dice, Mais Jésus leur dit, con quello che voi siete capaci di fare, avec ce que vous êtes capables de faire, venite a me per fare delle grandi cose. venez avec moi pour faire de grandes choses. E le reti, loro erano dei semplici Et pescatori. ils étaient des simples pêcheurs. E la Bibbia ci Et dice la Bible nous dit, che Gesù dice, Jésus dit, venite e invece di essere pescatori di pesci, io farò di voi dei pescatori di uomini. venez, au lieu d'être les pêcheurs de poissons, je ferai de vous les pêcheurs Con la d'hommes. conoscenza che hai, Avec la connaissance que tu as, vieni che io ti porto nel prodigio. viens que Dieu te porte au prodige. E questo mi insegna che Et ceci m'enseigne il tuo mestiere que ton métier non impedisce a Dio di mettere delle capacità di fare dei prodigi. n'empêche pas à Dieu de te donner des capacités à faire Puoi des prodiges. essere chiunque. Tu peux être n'importe qui. Puoi essere un operaio. Tu peux être un ouvrier. Puoi essere un addetto alle Tu pulizie. peux être le nettoyeur. Puoi essere un cuoco. Tu peux être un cuisinier. Il mestiere Le métier non impedirà a Dio di capacitarti a fare delle grandi cose. n'empêchera pas Dieu à te donner des capacités à faire de grandes choses. Pietro e Andrea erano dei pescatori. Pierre et André étaient des pêcheurs. E con quello che erano Avec ce qu'ils étaient, hanno fatto dei prodigi. ils ont fait des exploits. Quest'oggi vengo a dirti Aujourd'hui, je viens te che dire con quello che sei, que ce que tu es, con quello che hai, avec ce que tu as, puoi fare delle grandi tu cose. peux faire de grandes choses. Con quello che sei, Et avec ce que tu con es, quello che hai, avec ce que tu as, puoi fare dei grandi prodigi. tu peux faire de grands prodiges. Cosa ci impedisce di fare dei prodigi? Qu'est-ce qui nous empêche de faire des prodiges? Perché ho predicato, possiamo fare. Parce que j'ai dit, nous pouvons faire, nous pouvons faire. Ma allora perché fino a questo momento non siamo riusciti a fare? Alors pourquoi jusqu'à maintenant, nous n'avons pas réussi à le faire? Perché allora siamo arrivati al mese, quasi a metà mese, Pourquoi est-ce qu'aujourd'hui nous sommes presque au milieu du mois e forse qualcuno non ha ancora vissuto un prodigio? et peut-être quelqu'un n'a pas encore vécu son prodige? Primo ostacolo Premier obstacle, al prodigio nella tua vita premier obstacle pour accomplir ton prodige, è l'insicurezza o il complesso di inferiorità. c'est l'insécurité et les complexes d'infériorité. Se sei una persona insicura, Si tu es une personne qui n'est pas sûre, se sei una persona complessata, si tu es une personne complexée, non potrai vivere il tu prodigio. ne pourras pas vivre ton prodige. Guardiamo la storia di Gedeone Regardons l'histoire de Gédéon in Giudici 6. dans Jude 6. Gedeone, la Bibbia mi dice La Bible me dit che lui si vedeva piccolo. que lui, il se voyait petit. La Bibbia mi La dice Bible me dit che Gedeone si vedeva povero. que Gédéon se voyait pauvre. Dice all'angelo di Dio: Il dit à l'ange de Dieu, come mai vieni da me? comment est-ce que tu viens Io auprès che de moi, sono il più piccolo della mia moi casa. qui est le plus petit de ma famille, Io che vengo dalla famiglia più povera della tribù di que Manasse. je viens de la famille la plus pauvre de la tribu de Ma Manassé. sapete cosa dice Dio? Mais comment, et vous savez ce que Dieu lui dit? Tu sei un valoroso eroe. Toi, tu es un héros. Con la tua forza, Avec ta force, con la forza che tu hai, avec la force que tu as, Gedeone si vedeva piccolo, ma Dio invece vedeva la forza che era in lui. Gédéon se voyait petit, mais Dieu voyait la force qu'il avait en lui. Il compito che Dio aveva dato a Gedeone era quello di sconfiggere i Madiani. Et le devoir que Dieu avait confié à Gédéon était de combattre les Madianites. E loro si nascondevano dai Madiani. Et Gédéon et son peuple se cachaient des Madianites. Ma io mi sono detta, Et moi, je me suis dit, se Gedeone si Gédéon, avesse saputo che in lui c'era una forza per sconfiggere i Madiani, si Gédéon savait qu'en lui, il y avait la force pour combattre les Madianites, avrebbe evitato che il popolo soffrisse a causa dei Madiani. il aurait évité que son peuple s'ouvre à cause des Madianites. Quando tu hai il complesso di inferiorità, Quand tu as ces complexes d'infériorité, sprechi il tempo in
determinate battaglie. Tu passes ton temps dans quelques combats. Se Gedeone fosse stato consapevole di quello che aveva prima, Si Gédéon était conscient de ce qu'il était avant, il popolo di Israele avrebbe sofferto per poco tempo. le peuple d'Israël aurait moins souffert. Quest'oggi ti dico, Aujourd'hui, je te dis, ciò che blocca il prodigio nella tua vita ce qui bloque les prodiges dans ta vie, è il complesso di inferiorità. c'est le complexe d'infériorité. Dio ti ha dato qualcosa. Dieu t'a donné quelque chose. Non dubitare. Ne doute pas. Dio ti ha dato una forza. Dieu t'a donné une force. Dio ti ha dato qualcosa. Dieu t'as donné Non quelque chose. dubitare. N'en doute pas. E con quello farai prodigi. Et avec ce qu'il t'a donné, tu feras des prodiges. Con la forza che Dio ti ha dato Avec la force que Dieu t'a donnée, farai delle grandi tu cose. feras des grandes choses. Secondo ostacolo al prodigio, Le deuxième obstacle qui empêche les prodiges, la mancanza di fede, le manque de foi, l'incredulità. l'incrédulité. Lasciami dirti quest'oggi Laisse-moi te dire aujourd'hui, che la fede la foi è la chiave che ti permette di accedere al tuo prodigio. est la clé qui te permet d'accéder à ton prodige. La fede La foi è la chiave che ti permette di accedere alle grandi cose. La foi est la clé qui peut te permettre d'accéder aux grandes choses. Gesù stesso dice Jésus lui-même dit in Matteo 13 dal 57 al 58 dans Matthieu 13, des 57 à che 58, a Nazareth qu'à Nazareth, non hanno potuto vivere i prodigi di Gesù ils n'ont pas pu vivre les prodiges de Jésus perché loro erano increduli rispetti a Gesù. parce qu'ils étaient incrédules à son encontre. L'unica cosa che blocca il prodigio nella tua vita, L'unique chose qui bloque les prodiges dans ta vie, una delle cose che blocca il prodigio nella tua vita une des choses qui bloque les prodiges dans è ta la vie, mancanza di c'est fede. ta manque de foi. Se tu non ci credi, Si toi tu n'y crois pas, non vedrai. tu ne le verras pas. La Bibbia ci La dice Bible nous dit, che se tu credi, si tu crois, vedrai la mano di tu Dio. verras la main de Dieu. Se tu credi, Si tu crois, vedrai e vivrai i prodigi di Dio. tu verras et tu vivras les Se prodiges tu de Dieu. credi, Si tu crois, vivrai le grandi tu cose. vivras des grandes choses. Vuoi fare dei Tu prodigi? veux faire des prodiges? Inizia a mettere la fede. Commence à y mettre la foi. Vuoi fare dei Tu prodigi? veux faire des exploits? Inizia a camminare nella fede. Commence à marcher dans la foi. Inizia a camminare dicendo io posso tutto in colui che mi fortifica. Moi, je paie tout avec celui qui me fortifie. Inizia a camminare nella fede, inizia a dire Commence à marcher dans la foi et commence à dire, al monte di spostarsi di là e il monte si sposterà. même ce montagne peut se déplacer ici et là. Vorrei che tu possa fare questa cosa profetica, se possiamo alzarci. Je voudrais que tu puisses faire quelque chose, cette chose prophétique. Est-ce que tu peux te lever? Ti puoi alzare, iniziare a camminare e proclamare per la tua vita. Lève-toi, commence à proclamer pour ta vie. Inizia a dire Commence à dire, io posso tutto in colui che mi fortifica. moi je paie tout avec celui qui me fortifie. Io posso tutto in colui che mi Je fortifica. paie tout avec celui qui me fortifie. Niente mi è impossibile. Rien n'est même impossible. Niente mi è Rien impossibile. n'est même impossible. Inizia a proclamare queste parole nel nome di potente di Commence Gesù à proclamer Cristo. ces paroles au nom puissant de Jésus-Christ. Cammina con fede, Commence- inizia a proclamare delle cose nella tua vita. Marche dans la foi, commence à proclamer des choses pour ta vie. Inizia a parlare a quella situazione difficile. Commence à parler à cette situation E difficile. inizia a dire Commence à dire, io ho il Dio dei prodigi vicino a me. j'ai un Dieu de prodiges avec moi. Niente mi è impossibile. Rien n'est même impossible. Quella malattia Et cette maladie, non è impossibile da guarire. elle n'est pas incurable. Quella situazione Cette situation non è impossibile da risolvere. n'est pas impossible à donner la solution. Inizia a parlare. Commence à parler. Prega con fede. Prie avec ta Prega foi. con fede. Prie avec la foi. Attiva la tua fede e vedrai la mano di Dio.